Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры, студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй нӕ афӕлгӕсты. Грант райстам 2 миллионы мӕрдӕгмӕ балхӕдтам фысфос дӕр, стурфос ӕмӕ архайӕм цас нӕ бон уыйас. Хъӕууон хӕдзарады къабаз рӕзтӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Фыццаг къахдзӕфтӕ дзы чи кӕны, уыцы фермертӕн дарддӕр ӕххуыс кӕнынц грантты хуызы. Чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Дыууӕ ӕнӕмӕнгдӕтгӕ, иннӕ дыууӕ ӕвзаргӕ. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕйраг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Ацы аз фарӕстӕмкъласонтӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвардзысты 7290-ӕй. Цавӕр предметтӕ ӕвзарынц, уый радзурдзыстӕм. Бангомдӕр кӕной театралон аивадмӕ, цӕмӕй бамбарой ирон литературӕйы фысджытӕ цӕуыл фыстой, цӕуыл дзырдтой. Фӕсивӕдон театрты фестиваль Амыраны рухс цӕуы нӕ республикӕйы. Архайы дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр дыууын театралон къордӕй. Курдиатджын фӕсивӕдӕн аргъ кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Нӕ уацхӕсджы дӕр сӕ федтой. Арвыкомы фӕндаг ацы сахатмӕ дӕр у ӕхгӕд. Йӕ авналӕнтӕй ныр цыбыртӕ кодтой боныхъӕды уавӕртӕ. Ныртӕккӕ дзы ӕрӕмбырд 200 хӕдтулгӕ фылдӕр. Хӕхбӕсты уары мит, къӕдзӕхты фӕхстыл ӕмбырд кӕны ӕмӕ тӕссаг у зӕйты рацӕуынӕй. Гуырдзыстоны рдыгӕй уавӕр у ноджы карздӕр. Бынӕттон арӕнгӕс полицӕйы курдиатмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕндагыл ацӕуыны бар нӕй машинӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый хынцгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой, сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101, 112 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Транскамы фӕндаг дӕр боныхъӕды уавӕртӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый аххосӕй сыхгӕдтой. Хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр дзы ацӕуыны бар нӕй. Профилон министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ абон дзы рацыд цыппар зӕйы. Тӕссаг уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый тыххӕй мит сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ баурӕдтой, фӕлӕ дзы хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ нӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндаг байгом кӕндзысты хицауады сӕрмагонд уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Аланийы аргъуыды 1100 азы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кӕндзысты Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуан. Уый нысангонд ис бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн сӕрмагонд программӕйы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг аргъуаны агъуыстытӕ бӕстонӕй саив кӕндзысты. Бындурон рацарӕзты проектыл бакуыстой епархийы фӕрӕзтӕй спайда кӕнгӕйӕ. Йӕ автортӕ сты Мӕскуыйы мозаикон нывкӕнынады дӕснытӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг аргъуан ивгъуыд ӕнусы кӕрон арӕзт ӕрцыд. Архитектурон ӕгъдауӕй конд у ӕнӕ ӕрдынцарӕй. Уый аххосӕй аргъуаны акустикӕ дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Нӕй дзы вентиляци, уый тыххӕй та бӕстыхӕйтты къултӕ ала кӕнынц. Ног проектмӕ гӕсгӕ аргъуан уыдзӕн хӕрзаивгонд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Мидӕггаг куыстыты концепцийыл архайдтой профессор Бзарты Руслан ӕмӕ историон наукӕты доктор Мамиаты Михаил. Уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгий аргъуан цалцӕг кӕнынц Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕты. Уый тыххӕй бардзырд фыст ӕрцыд 2017 азы. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ ма ирон ӕвзагыл рауадздзысты Библи. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Леонид Библийы рауагъдады фӕдыл ӕрдзырдта Уӕрӕсейы библион ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Фембӕлд сарӕзтой Даниловы номыл моладзандоны Мӕскуыйы. Ӕмбырды, куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй чырыстон адӕмы сӕйраг чиныг тӕлмацгонд фӕуыдзӕн ацы аз июны кӕронмӕ. Текстимӕ ныртӕккӕ куыд кусынц, уый архиепископ федта хи цӕстӕй. Ӕмбырдгонды уыдзӕн ног ӕмӕ зӕронд фӕдзӕхсты тӕлмац. У Уӕрӕсейы библион ӕхсӕнад ӕмӕ тӕлмацы институты иумӕйаг проект. Ӕртӕ азӕй фылдӕрыл кусынц лингвисттӕ ӕмӕ Хуыцауы Ныхас адӕмы рӕгъмӕ чи хӕссы, уыдон. Библийы тексттӕ 20 азӕй фылдӕр ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕндтӕ дӕр. Уыцы фарстайыл ӕмгуыст кӕнынц мӕскуыйаг специалисттимӕ. Се хсӕн Мамыкъаты Хъазыбег, Нӕкуысаты Иринӕ, Мамсыраты Мурат ӕмӕ иннӕтӕ. Библийы тӕлмацыл алы ӕзты куыстой Байаты Гаппо, Колыты Аксо ӕмӕ ӕндӕр зындгонд адӕм. Аланийы аргъуыды 1100 азы бон бӕрӕг кӕндзысты 2012 дыккӕгӕм азы. Уый кадӕн нӕ республикӕйы дины кусджытӕ развӕлгъау бӕрӕгбоны мадзӕлттыл кусынц. Бирӕ уазджытӕ ӕрцӕудзӕн Ирыстонмӕ канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ дунейы алы рӕттӕй дӕр. 21 милуан сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты стурвос рапарахат кӕнынӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Сӕрмагонд субсидитӕ хъуамӕ радтой куыстуӕттӕн дӕр. Ӕнӕуый хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Регионалон программӕ Агростартап-ы дӕр ӕнтыстджынӕй кусынц. Йӕ фӕлгӕты нӕ республикӕйы фермертӕн аразынц ног фадӕттӕ. Ис сын сӕхи хъӕууон хӕдзарады алыхуызон къабӕзты бафӕлварын. Бӕлвырддӕр Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн. Дзанӕгаты Алан у фермер, кӕны стурвосы куыст. Ӕрӕджы йӕ къухты бафтыд бацархайын программӕ «Агростартап»-ы. Ацы программӕ ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай амалхъом адӕмӕн дӕр. Аланы бафӕндыди, йӕхӕдӕг цы фос дары, уыдонмӕ ма ноджыдӕр бафтауын. Минсельхозмӕ бацыдтӕн ӕмӕ сӕ бафарстон, афтӕ-афтӕ цавӕр гӕххӕтты хъуамӕ ӕрӕмбырд кодтон мӕ афтӕмӕй. Мӕ цал рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цас кусыс? Мӕнӕ кусгӕ мӕхи фосимӕ бирӕ цӕрӕнбонты дӕр хохаг адӕм стӕм, мӕ цӕрӕнбонты дӕр фосимӕ архайӕм. Фӕлӕ ма мын грант куы райстон, ма сӕм 280 голов бафтыдтам. Мӕхимӕ дӕр ма иуӕййас уыди. Хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕнцон кусӕн нӕу, зӕгъынц фермертӕ сӕхӕдӕг. Зӕгъӕм, нӕлгоймагмӕ йӕхимӕ дӕр ма уыди фос. Фӕлӕ ма йӕ бафӕндыди, цӕмӕй хъӕуы адӕмӕн дӕр исты куыст сӕ къухты бафта. Афтӕмӕй ныртӕккӕ Чермены хъӕуы фӕсивӕд ӕххуыс кӕнынц Дзанӕгаты Аланӕн. Аланӕн ӕххуыс кӕнӕм мӕнӕ ацы аз райста грант фос мӕ бынӕттӕ нӕ уыди мӕ, дам, фӕкӕсут ма йӕм. Нӕ бон цы у, уымӕй кӕсӕм. Тазмӕ радтой мӕнӕ куыд уынут йас зӕххытӕ. Дзанӕгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусынц сӕ бон куыд у, афтӕ, фӕлӕ сын нӕ фаг кӕнынц зӕххытӕ. Горӕтгӕрон районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хъӕппӕрисӕй хаццоны лӕвӕрд ӕрцыдысты Чермены хъӕуы колхозты раздӕры зӕххытӕ. Уыдон радтой Дзанӕгаты Аланӕн, ныртӕккӕ дзы хизынц йӕ фос. Хинмӕ хабӕрттӕ сӕ къухтӕм райстой. Мӕ хъӕубӕсты хицауадыл дӕр, нӕхъӕн хъӕубӕстӕй дӕр ссӕуын байдайӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг лӕгӕй-лӕгмӕ мӕхӕдӕг йемӕ ныхас кодтон. Ныфсытӕ бавӕрдта, рӕстдзинадыл хӕст лӕг у. Мӕ мӕнӕ хойы ныфси, мӕ гыццыл ӕргом куы раздахит, мӕнӕ тӕккӕ ныццӕвӕн стӕм, дӕлӕмӕ авд сыхы стӕм нӕхъӕн хъӕубӕстӕй. Хъӕууон хӕдзарады министрады программӕ «Агростартап»-ы фӕрцы Дзанӕгаты Аланӕн радтой 205 стуры. Фӕнды ма йӕ ноджыдӕр йӕ куыст рапарахат кӕнын, фӕлӕ йын уыйас уавӕртӕ нӕй. Пригородный районӕн рахай кодтой 44 миллионы. Ӕмӕ программӕ «Агростартап» кӕсытӕ уыдысты кӕсытыл дих ӕрцыдис 162 миллионы. Ӕмӕ горӕтгӕрон райстой 11 фермеры. Уыцы фермертӕ кусынц куыд стыр фосы куыст, афтӕ лыстӕг фосы куыст дӕр, кӕсагы куыст, сокоты куыст ӕмӕ парникты куыст. Агростартап-ы программӕйы райрӕзтӕн рахай кодтой 163 милуан сомы бӕрц. Грант исджытӕ сты 65 фермерон хӕдзарады кусджытӕ. 33 дзы хауынц хъӕууон хӕдзарадон аст кооперативмӕ. 33 проекты дзы сты фосдарыны къабазы, 4 та дзидзайы куысты. 16 лыстӕг фосдарынады. Мыдыбындзыты куыст кӕндзысты 2 фермерон хӕдзарады, зокъоты райрӕзтӕн та хъуамӕ саразой 9 хъӕрмуаты. Къутӕрты Айдӕ, Битъиты Давид, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ног арӕзт цӕрӕнбынӕттӕм рухс бауадздзӕн Россети Цӕгат Кавказ. Ныхас цӕуы Рахизфарсы районы цӕрджытыл. Сӕ бӕстыхӕйттӕ цӕмӕй электрон тыхӕй ифтонг уой, уый тыххӕй фӕлхасгӕнджыты ӕрныхас кодтой Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказы энергойы кусджытимӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыд 40 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн Фарн, Заманхъул, Брут ӕмӕ Хуымӕллӕджы хъӕуты хицӕуттӕ. Бынӕттон цӕрджытӕн фадат уыд лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕн компанийы минӕвӕрттимӕ ӕппӕт райхалинаг фарстатыл ӕрдзурын. Зӕгъӕм, Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы хицаумӕ уыд курдиат хъӕуы ног уынгмӕ рухс бауадзын. 60 зӕххы хайыл федералон программӕмӕ гӕсгӕ ӕрцардысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Цӕмӕй бӕстонӕй ӕрбынат кӕной, уый тыххӕй сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бауадзын хъӕуы электрон тых. Руты хъӕуы та ранӕй-рӕтты базӕронд сты электрон тыхы телтӕ. Хъӕуы сӕ баивын. Цӕгат Кавказы энергойы сӕрдар Быгъуылты Сослан ӕмӕ Россети Цӕгат Кавказы филиалы директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Таболты Алыксандр сӕ хӕдивджытӕн бабар кодтой ӕппӕт фарстатыл дӕр бӕстонӕй бакусын. Бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ бацархайдзысты сӕйраг паддзахадон фӕлварӕны. Ӕдӕппӕтӕй 7090 адӕймаджы. Цавӕр предметтӕй ратдзысты фӕлварӕнтӕ, уый дӕр сбӕрӕг кодтой. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у ӕмӕ ӕхгӕд сӕрмагонд ахуырадон-хъомыладон ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы скъоладзаутӕн та ис фадат сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн сӕрмагонд хуызмӕ гӕсгӕ раттын. Ӕдӕппӕтӕй дзы спайда кӕндзысты 89 адӕймаджы. Фарӕстӕмкъласонты фылдӕр хай регистрацигонд ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Ӕдӕппӕтӕй 2205 адӕймаджы. Ӕппӕты къаддӕр рауагъдонтӕ нысангонд сты Ӕрӕфы районы, 127 адӕймаджы. Цӕмӕй фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ ахуыры тыххӕй ӕвдисӕндар райсой, уый тыххӕй сӕ раттын хъӕуы 4 фӕлварӕны. Уыдонӕй 2 сты ӕнӕмӕнг, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ, 2 та сӕ хъӕуы равзарын. Ацы аз ӕппӕты арӕхдӕр ӕвзарынц бӕстӕзонынад, географи, биологи ӕмӕ информатикӕ, стӕй хими дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕ сӕйраг фӕлварӕн дӕтдзысты 22 майӕ 30 июньмӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны 3000 цӕрӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ бахъыгдарой донивылдтытӕ. Ӕдӕппӕтӕй дон 4 хъӕуы, 41 фӕндаджы уадздзаджы, 27 хиды ӕмӕ 10 гидротехникон кусӕнгарзы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй. Донивылдтыты рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕдыл нӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн районты кусынц доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныныл. Цӕугӕдӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц, сӕрмагонд техникӕ архайы Галоны, Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы, Суададжы, Майрӕмададжы ӕмӕ Дӕллаг Санибайы. Ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Ӕрыдоны. Доны былгӕрӕттӕ бӕстон кӕнынц сӕ дӕргъ 1200 метры бӕрц кӕмӕн у, уыдон. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Фарныхъӕуы бавналдзысты 600 метры йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы доны былгӕрӕттӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы дӕр цалцӕг кӕнынц Терчы донвӕд. Кусы дзы техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Райсомӕй изӕрмӕ цӕугӕдон сыгъдӕг кӕнынц йӕ былгӕрӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма бырӕттӕй, егъау дуртӕй ӕмӕ къалиутӕй дӕр. Ныридӕгӕн сыгъдӕг кодтой минмӕ ввахс метры бӕрц. Доны былгӕрӕттӕ нывыл кӕныны куыст аразынц ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Весенние каникулы, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал дыууынӕм 35 мартъимӕ ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Уыимӕ ма шофырты, бӕлццӕтты фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Сывӕллӕтты ӕдасдзинады тыххӕй инспектортӕ арӕх аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Се хсӕн «Безопасные дороги детства». Ныййарджытӕ хъуамӕ сабитӕн ӕппынӕдзух ӕмбарын кӕной, фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Цӕгат Ирыстоны дарддӕр дӕр араздзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан – фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Афтӕмӕй шофыртимӕ кӕндзысты профилактикон ныхас. Адӕмон дружинӕйы уӕнгтӕ байуардзысты информацион сыфтӕ. Уым нысангонд уыдзӕн фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмбӕлдзысты ныййарджытимӕ дӕр. Уыимӕ ма бацархайдзысты акцитӕ «Детское кресло», «Пешеход», «Школьный автобус» ӕмӕ ӕндӕрты. Кировы районы скъолаты ахуырдзаутӕн та аразынц наркоманийы ныхмӕ профилактикон ныхас. Наркотикон буаргъӕдтӕ цавӕр знаггад хӕссынц, уый тыххӕй дзурынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Кӕрдзын, Хъахъхъӕдуры ӕмӕ Елхоты скъолаты пъӕлицӕйы кусджытӕ сабиты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы тыххӕй куыд ӕфхӕрынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ амонынц, наркотикон буаргъӕдтӕ уӕй кӕныны хъуыддаджы Уголовон кодексы уацтӕ кӕй ӕвджидынц азымджынтӕм, уый. Ахӕм профилактикон мадзал ацыд Чермены хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн фехъусын кодтой наркотикон буаргъӕдтӕй пайда кӕныны фӕстиуджытӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ скъоладзауты фарстатӕн радтой лӕмбынӕг дзуӕппытӕ. Лекцийы кӕрон скодтой хатдзӕг: скъоладзаутӕ хъуамӕ хуыздӕр кӕсой се нӕниздзинадмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕ цӕмӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр зоной, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд Кавказы чингуыты рауагъдады ассоциаци. Архайыны бар дзы ис алы регионӕн дӕр. Ныридӕгӕн ассоциацийы уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстон, Абхази, Гуырдзыстон, Азербайджан ӕмӕ Армениимӕ ӕмгуыстады фарстатыл бакусын. Ассоциацийы фыццаг ӕмбырд ацыд Налцыккы. Ныридӕгӕн уал дзы архайы цыппар республикӕйы – Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕн, Дагестан ӕмӕ Цӕгат Ирыстон. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн рахастой уынаффӕ, цӕмӕй туризм ӕмӕ национ культурӕйы цӕстӕнгасӕй регионты проекттӕм каст ӕрцӕуа. Бакусдзысты бӕстӕзонадон фӕндагамонӕн буклеттыл дӕр. Ассоциацийы уӕнгтӕ ма фӕнд кӕнынц сӕрмагонд цӕстдард аздахын Махачкалайы цы чингуыты армукъа ацӕуы, уымӕ. Тонировкӕ, зӕгъгӕ, профилактикон операци дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Алагиры районы инспектортӕ дӕр дзы бацархайдтой. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй бӕрӕг кӕнынц хӕдтулгӕйы ӕвгтӕ нысангонд домӕнтӕй саудӕр сты ӕви нӕ, уый. Инспектортӕ шофыртӕн ӕмбарын кӕнынц, транспорт техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд шофырты ӕвхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Фыццаг хатт инспектортӕ ивар рафысдзысты 500 сомӕн, дыккаг хаттӕн 1000 сомы бӕрц. Уыимӕ ма машинӕйы хицау ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ аиуварс кӕна суткӕйы дӕргъы. Уӕрӕсейы официалон ӕгъдауӕй футболон турниртӕ аразын нал уадзынц. Алани дӕсӕм апрелы нал ахъаздзӕн. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы футболон цӕдисы. Уымӕн аххосаг Уӕрӕсейы коронавирус апарахат кӕнынӕй тӕссаг кӕй у, уый. Ерыстӕ нал цӕудзысты ӕвддӕсӕм мартъийӕ дӕсӕм апрелы онг. Афтӕмӕй Аланийы матчтӕ дӕсӕм апрелы онг арӕзт нӕ уыдзысты. Уыцы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ хъуамӕ фембӕлдтаиккой Астраханы клуб, Машук КМВ ӕмӕ Махачкалайы командӕтимӕ. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Паддзахадон Думӕ сфидар кодта дыууын дыккӕгӕм июны иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыны тыххӕй ӕппӕтуӕрӕсеон закъон. Бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг бон иу минут ӕдзӕмӕй алӕууынӕй райдайдзысты ӕрвылаз. Паддзахадон Думӕ пленарон ӕмбырды сфидар кодта ацы закъон ӕмӕ йӕ алы аз дӕр ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕудзӕн, уый дӕр. Закъонимӕ сразы сты Думӕйы ӕппӕт фракциты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы мадзал фӕнд кӕнынц аразын 12 сахат ӕмӕ 15 минутыл. Нацистон Германи Советон Цӕдисмӕ куы рбабырста, уӕд эфиры хъусынгӕнинаг рацыд ацы рӕстӕгыл. Уымӕй уӕлдай, закъон парахат кӕны ӕндӕр закъӕтты райрӕзтыл дӕр. Канд ӕфсӕддон намысы бонтӕ нӕ, фӕлӕ алыхуызон зӕрдылдарӕн бонтӕ дӕр араздзысты иу фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны хӕххон хъӕуты бацалцӕг кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕнтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой фӕсивӕдон организаци Иры ныфсы минӕвӕрттӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй тагъд цы проект райдайдзӕн кусын, уый фӕлгӕты хъуамӕ ӕфснайд ӕмӕ реставрацигонд ӕрцӕуой аст цыртдзӕвӕны. Историон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, ивгъуыд ӕнусы 1940 азы Цӕгат Ирыстоны фылдӕр адӕм цардысты уӕлхох бынӕтты. Ныртӕккӕ бынӕттон цӕрджыты нымӕц къаддӕр кӕны ӕмӕ хъӕуты цард ӕрмынӕг. Цыртдзӕвӕнтӕ дзы сӕ фылдӕр ӕдзӕрӕгӕй баззадысты ӕмӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Фӕлӕ ӕрӕджы гранты фӕрцы хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ ӕфсымӕрон ингӕнтӕм зилдзысты бархионтӕ. Ахӕм куыст кӕндзысты нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Уымӕй уӕлдай ацы проекты фӕлгӕты арӕзт цӕудзысты тематикон лекцитӕ ӕмӕ ӕмбырдтытӕ. Цӕгат Ирыстон бацархайдзӕн ӕппӕтадӕмон акци «Сад памяти». Йӕ фӕлгӕты фӕзындзӕн Хъӕбатырты аллей. Акци ацӕудзӕн ӕстӕсӕм мартъийы. Дзӕуджыхъӕуы Уӕлахизы парчы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номыл ныссадздзысты 79 бӕласы талайы. Не мзӕххон хъайтарты номыл мадзал сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Аразынц ӕй ӕхсӕнадон змӕлд «Волонтеры Победы», Уӕрӕсейы экологи, ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады ӕххуысӕй. Ӕстӕсӕм мартъийӕ дыууын дыккӕгӕм июньмӕ ӕгас Уӕрӕсейы ныссадздзысты 27 милуан бӕласы талайы. Ӕдӕппӕтӕй та афӕдзы дӕргъы зӕххы сӕ уидӕгтӕ ауадздзысты 75 милуан талайы. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад. Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй ныссадздзысты 89 мины. 934 талайы. Мысӕн мадзалӕй ссардзысты, хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый ма ферох кӕнынӕн Сад памяти у хорз бавӕрӕн. Социалон проекты фӕрцы йӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц уӕрӕсейӕгты иудзинад фидардӕр кӕнын. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон центры курсанттӕ архайдзысты 9 майы Уӕлахизы боны парады. Ӕфсӕддон центр байгом ис 2010 азы нӕ республикӕйы паддзахадон университеты бындурыл. Цӕттӕ дзы кӕнынц сержанттӕ ӕмӕ салдӕттӕ дыууӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ – хайады командыгӕнӕг ӕмӕ хистӕр ӕхсӕг. Мысӕн мадзӕлтты рӕстӕг ма сараздзысты вахта памяти. 2009 фарстӕм апрелӕй фӕстӕмӕ та университеты кӕрты кадджын лӕуд кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны номыл. Ӕдӕппӕтӕй Сырх Армийы рӕнхъытӕм университетӕй фӕсидтысты 600 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сӕдӕйӕ фылдӕр сӕ фыдыуӕзӕгмӕ нал сыздӕхтысты. Ӕдӕппӕтӕй та Уӕлахизы парады архайдзӕн 1000 ӕфсӕддоны ӕмӕ 30 хӕстон техникӕйы иуӕджы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсӕддон центр сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамынд ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Уынаффӕ та йын рахаста Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад. Цӕгат Кавказы нӕ республикӕ у фыццаг ахӕм центр кӕм фӕзынд, уый. Ӕрвылаз дзы исынц 90 студенты. Алы курсы фӕстӕ дӕр уыдон фӕархайынц ахуыргӕнӕн ӕмбырдты. Уым бакусынц сӕ практикон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинадыл. Практикӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та сын раттынц ӕфсӕддон билет. Документы руаджы сӕ ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ нал ахонынц. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйы ахуырадон центры 105 курсантӕй фылдӕр сӕххӕст кодтой цӕттӕгӕнӕн программӕ. Ахуыртӕ ацыдысты сабырдзинад тауӕг дӕлхайӕдты методикӕмӕ гӕсгӕ. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгты сӕрмагонд цӕттӕ кӕнынц Сирийы ӕфсӕддон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныныл. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты райстой канд Уӕрӕсейы архайынӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр фӕлтӕрддзинад. Ацыдысты тактикон ахуыртӕ, равдыстой сӕ физикон ӕмӕ хӕцӕнгарзӕй цӕттӕдзинад. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгтӕ ӕххӕст кӕнынц ахсджиаг хӕстӕ, хъахъхъӕнынц адӕмы, бӕлвырдӕй аразынц медицинон ӕмӕ гуманитарон колоннӕты цыд. Цӕттӕдзинады курсытӕ ацӕуыны фӕстӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ райстой ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгты сертификаттӕ. Уый сын бар дӕтты сӕрмагонд хӕцӕнгӕрзтӕй пайда кӕнынӕн. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсджытӕ Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой ротон тактикон ахуыртӕ. Тарскӕйы полигоны ӕхстыты архайдта авиаци дӕр. Ахуырты сарӕхстдзинад равдыстой 58 ӕфсады 400 службӕгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы 60 иуӕджы. Ахуырты спайда кодтой БМП-3 ӕфсӕддон хӕдтулгӕтӕй, минометтӕ «Сани», артиллерион установкӕтӕ, танктӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон хӕцӕнгарзӕй, уыимӕ хибарӕй тӕхӕг кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ хӕдтӕхджытӕ Ми-8-тӕй. Командӕгӕнджытӕ сбӕлвырд кодтой ӕфсӕддонты арӕхстдзинад ӕмӕ эмоционалон ӕгъдауӕй цӕттӕдзинад. Аргъ скодтой дӕлхайӕдты сӕ мысантӕ куыд акъуырдтой, уымӕн. Цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй ныр пайда кӕндзысты хӕстон уавӕрты. Согласно плана боевой подготовки на полигон Пъланмӕ гӕсгӕ Тарскӕй сарӕзтам сӕрмагонд ахуыртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕфсӕддонтӕ сфӕлхатт кодтой. Уымӕй уӕлдай командыгӕнджытӕ дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодтой. Алчидӕр сӕ сӕ дӕлхайӕдтӕн ӕнтыстджынӕй разамынд лӕвӕрдта. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз ӕмӕ иттӕг хорз. Ӕхстыты рӕстӕг ӕппӕт мысантӕ дӕр акъуырдтой. Сӕ сӕйраг хӕслӕвӕрдтӕ дӕлхайӕдты службӕгӕнджытӕ сӕххӕст кодтой. Кроме того, Уӕлӕмхасӕн ахуырады ахуыргӕнджыты конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Конкурс «Под крылом синей птицы» арӕзт цӕуы дыккӕгӕм хатт. Йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй уӕлӕмхасӕн ахуырады ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр уа, стӕй ма уыимӕ ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕной. Бацархайдтой дзы авд ахуыргӕнӕджы. Уыдонӕй алчидӕр хъуамӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацыдаид ӕртӕ къӕпхӕны сӕрты. Фыццаджыдӕр уал ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттимӕ бацӕттӕ кодтаид сӕрмагонд урок, уый фӕстӕ та йӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадон программӕ бахъахъхъӕдтаид. Кӕронбӕттӕны та алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕхи тыххӕй бӕлвырддӕр радзырдтаид. Абон ма сбӕрӕг кодтой уӕлахиздзауты дӕр. Уыдон сты Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны уӕлӕмхасӕн ахуырады методикон хайады ахуыргӕнӕг Юлия Тимина. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд центр «Заря-йы уӕлӕмхасӕн ахуырады хайады ахуыргӕнӕг Баллаты Иринӕйӕн. Ӕртыккаг бынат та радтой ахуыргӕнӕг Рӕмонты Тамерланӕн. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ацы конкурсы архайын уый тыххӕй, цӕмӕй ахуыргӕнӕг у ахӕм професси, ӕмӕ алы бон дӕр хъуамӕ куса йӕ рӕзтыл. Цӕмӕй иу ран ма лӕууон, фӕлӕ ӕмдзу кӕнон нӕ рӕстӕгимӕ, уый тыххӕй мӕ бафӕндыди. Уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схизын ӕмӕ мӕ хъаруты равдисын ацы конкурсы. Фӕсивӕдон театрты фестиваль «Амыраны рухс» цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Ныр арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр «Амыран-ы хъӕппӕрисӕй. Архайы дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр, ис дзы дыууын театралон коллективы. Цӕгат Ирыстоны районты ӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы артдзӕстыты архайджытӕ сӕ арӕхдзинад ӕвдисынц. Бӕлвырддӕр ма нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Зассеты Арсен ӕрыгон архайӕг у. Амыраны рухсы фестивалы архайы дыккаг хатт номинаци «Драмон спектакль». Цы роль ын радтой, уый у Хетӕгкаты Къостайы сидзӕргӕсмӕ гӕсгӕ. Хъазы дзы лӕппуйы роль. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы ацы сурӕт уӕлдай бынат бацахста. Ӕз хъазын театры ӕмӕ мӕ роль у лӕппу сывӕллон. Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ тынг, уый тыххӕй мӕ ам ахуыр кӕнынц дзӕбӕх иронау дзурыныл дӕр ӕмӕ дзӕбӕх ахъазын роль. Сидзӕргӕс у Хетӕгкаты Къостайы зындгонддӕр уацмыстӕй иу. Ногиры культурӕйы артдзӕсты аивадон разамонӕг Тыбылты Людмила дӕр ӕй дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста. Йӕ ӕрыгон ахуырдзаутимӕ кӕны бӕстон ӕмӕ ахсджиаг куыст. Мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ ӕмхиц кӕны. Фарон ацы фестивалы бацахстой ӕртыккаг бынат. Тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бавнӕлдтой нӕ куыстмӕ. Иуыдыст ма ракодтам скъолайы дӕр. Нӕ чысыл фӕсивӕдӕн цӕрӕнбон бирӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ӕрбазгъорынц, ахъӕбыстӕ мын кӕнынц ӕмӕ та дысвӕлдӕхтӕй бавналӕм нӕ куыстмӕ. Куыд хӕрзгонд, куыд уындджын у, ӕвӕццӕгӕн, ӕгас Ирыстоны ахӕм нӕй. Теджетты Виктория ӕмӕ Гуырцъыты Кристинӕ та ацы фестивалы архайынц фыццаг хатт. Сӕ номинаци сфӕлдыстадон равдыст «Малусӕг». Архайдтой дзы Коцойты Арсены уацмыс «Дадолты мӕтмӕ» гӕсгӕ. Ахъазыдысты дыууӕ хойы ролы, баззад сӕм хорз ӕнкъарӕнтӕ. Куыд хъӕуы, афтӕ бацӕттӕ кодтам алцыдӕр. Нӕ рольтӕ сты мӕнӕ дыууӕ хойы, Фатъи, Гатъи. Чи архайдта ацы сценкӕйыл, уый нын радта ахӕм рольтӕ ӕмӕ нын тынг фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ. Хорз хъӕу Къамау. Ӕрмӕст дыууын иу хӕдзар дзы ис, уыдон дӕр бӕрзонд хохы. Дзоныгъ кӕнӕ уӕрдон, кӕд аэропланхӕссӕг амад у, уый ӕддӕмӕ ссӕуӕн нӕй. Ацы фестиваль сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы райгуырӕн бонмӕ. Архайдта дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты 20 коллективы хибар архайджытӕ. Уыдоны хсӕн скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕрыгон артисттӕ. Архайынц театралон жанры цалдӕр номинацийы. Проекты сӕйраг нысан та у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмхиц кӕной ирон аивадмӕ ӕмӕ театрмӕ. Уыимӕ ма хуыздӕр зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ацы фестиваль арӕзт ӕрцыд уый тыххӕй, ӕмӕ фӕсивӕд, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ ӕнгомдӕр сӕхи ӕрбангомдӕр кӕной театралон аивадмӕ, цӕмӕй бамбарой ирон литературӕйы фысджытӕ цӕуыл фыстой, цӕуыл дзырдтой. Диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст Ирыстоны фӕрдыг. Фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Алчидӕр сӕ йӕ дӕсныдзинад ӕвдыста разӕнгардӕй. Жюрийы хатдзӕгты фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ сӕ курдиат адӕмы размӕ рахӕсдзысты. Дзӕуджыхъӕуы цы гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым. Айларты Эмилия, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стъал ТВ-йы, стӕй социалон хызты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.